Ngārāṋ tsōr tu sēm dē tu gyōndu dēpa tāng māṋ bā tāng tādā lā sō bē kē nāmbar tōpa māṋ bō jē kē tu tādu jē sūn rūgu yō rē. Ngā tēne tā tādā tē tā wē tēne tu sūm kē nāmbar tōpa chū bē kē jē lā mā sōṋ bā sēm kē rāñshīn, sēm khurāṋ kē rāñshīn kāng yēn bā tē ngā lā tēne yōwa mē pā tsē chīk tū nē pā tēlā tēne gōm sī kārē. Tā tē nē chū tē tēne ngā rāng chū tāmbē kī chū gōm jī chē lā tēne tēne tsō rāng kī gōmbā lā tēne ḵā kō kō rā mā tō rīshī tiam nē tēne